Shawng nnan e Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni na chyoi pra ban tsa ai laban nhtoi hta e, Karai Kasang mungga hpe kalang mi bai, karang kachyan na ahkaw ahkang ahkying aten lu la majaw, chyeju dum ai. Dai ni gaw grau nna manggang nhtoi masat laban re, Myen mung hkalup hpung, ndai manggang sasana matu mung, anhte akyu ni jawm hpyi ya rai nhtawm, shawang alu ni mung, shawoi shaning mung anhte dang lu ai hte, jawm kahkyin nna, shagun jaw rai nna, ndai sasana kaw anhte jawm shang lawm nga ai re. Ya, dai ni na ndai ahkying aten hta mung, anhte Karai Kasang a mungga hpe jawm myit yu nhtawm, Karai Kasang sharawng awng ai magam amu lam hta hkawm sa lu na matu, anhte jawm shakut ga ngu na yawng hpe tsaw mayu ai hku re. Dai majaw, dai ni manggang masat nhtoi hta, Myen mung Hkristan hpung ndai manggang sasana hpung kaw na mung, dai ni na mungga ga baw shagun ya ai, dai gaw, အစေခံရာ အသက်တာ မြင့်မြတ်ရာ nga re. KBC Hkristan hpaji kawmiti hku nna mung, dai ni na manggang nhtoi masat laban na matu, ga baw hpe kap bra nna yubak mara ngu nna anhte hpe shagun ya ai re. Ndai ni hta mung mahta nhtawm, dai ni anhte a asak hkrung lam, gaja wa, Karai Kasang a sharawng awng ai kashu kasha ni hkru nna, anhte hkawm sa asak hkrung lu na matu, dai ni anhte jawm myit yu ga ngu nna ngai lata da ai ga baw gaw, shi a man e sharawng awng ai ni ngu ga baw hte n-gun atsam jawm la ga ngu nna tsaw mayu hku re. Shi a man e sharawng awng ai ni, Karai Kasang a man e sharawng awng ai kashu kasha ni, dai ni anhte tai lu na matu, ndai hpe jawm myit yu n-gun atsam jawm la ga ngu tsaw mayu ai. Chyum ga daw lahkawng hpe hti na re. Korinhtu ni gaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5, daw kaji 8, 9, 10. 2 Korinhtu daw kaba 5, daw kaji 8, 9, 10. Gaja wa anhte myit kaba nga ga ai rai nna, dai hkumhkrang hta n shanu ai sha, dai Madu kaw shanu lu u ga, anhte grau nna ra nga ga ai. Dai rai nna, shanu nga yang rai timung, garai n shanu nga yang rai timung, shi a man e sharawng awng ai ni tai u ga, anhte myit makun nga ga ai. Kaning rai nme law, dai hkumhkrang hte kaja ai rai timung, n kaja ai rai timung, galaw saga ai hte maren, langai hte langai hkam la shajang mu ga, anhte nga manga Hkristu a tingnyang man e dawng pru na ra ga ai. Matut nna Ehpesu ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 6, daw kaji 6 kaw nna 8 hpe hti mayu ai. Myi man pa mayu ai hte masha a myit shapyaw na zawn n rai, Hkristu a mayam ni zawn myit masin ting hte Karai Kasang a ra ai hku galaw nga mu. Masha a matu zawn n rai, dai Madu a matu zawn sharawng awng ai myit hte amu bungli galaw nga mu. Mayam rai timung, shanglawt rai timung, mai kaja ai bungli hpa rai timung, galaw a yang gaw, dai Madu gaw langai hte langai hte hpe jaw htang na ru ai, chye nga mu. Mayam rai timung, shanglawt rai timung, mai kaja ai bungli hpa rai timung, galaw a yang gaw, dai Madu gaw langai hte langai hte hpe jaw htang na ru ai, chye nga mu. Kasa Pawlu htet da ai mungga hta, dai Madu hta shanu nga rai timung, garai n shanu nga rai timung, shi a man e sharawng awng ni tai u ga, anhte myit makun nga ga ai. Korinhtu hpung masha ni hpe e shagun dat ai laika hta e, kasa Pawlu tsun ai mungga. Anhte a shinggyim hkumhkrang gaw sum re, ndai sum hten mat jang, agrin nga wa hpang nta lu na lam hpe mung, ndai 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 1 hta tsun ai. Dai majaw, shinggyim hkumhkrang, jahkring mi sha mungkan ga ntsa e anhte naw pra nga ai ten ladaw hta, Karai Kasang hte rau shanu nga ai rai timung, garai n shanu ai ten hta rai timung, Shi a man e sharawng awng ai ni tai u ga matu, anhte myit makun nga ga ai. Dai ni, ndai lam hpe anhte gaw myit makun let hkawm sa ra lam, kasa Pawlu anhte hpe sharin ya ai re ai. Shinggyim masha gaw Karai Kasang a man e gara aten hta shi sharawng awng ai masha byin tai lu a ta? Ndai hpe anhte sawn yu na, jep yu na ra ai. Karai Kasang a man e gaja wa anhte sharawng awng ai ni rai nga ga ni? Shi a sharawng awng ai masha ni dai ni anhte tai lu nga ga ni? Yubak mara gaw kap bra ana hta grau hkrit ra ai lam, KBC kaw na shagun dat ai manggang masat nhtoi mungga hta ndai hpe anhte mu lu ai. Shani shagu anhte asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang a man e sharawng awng ai ni anhte n tai lu ga ai. Anhte nan rai dum ai, gumrawng ai, tinang myit machyu ai, tinang nan san seng chyoi pra dum ai myit, dai ni anhte hta rai law ai. Dai ni mungkan e kap bra nga ai ana zinli, COVID-19, ndai kap bra loi ai hta, yubak mara gaw anhte a matu grau kap bra loi ai. Ndai ana koi yan lu hkra, asuya hku nna tara jahkrat da nna, dai tara hpe hkan nang hkan sa na matu matsun ai. Gaja wa dai hpe sharawng awng let, madat mara hkan nang hkan sa ai ni, ana kaw na lawt lu ai. Rai timung, ndai hta, tinang nan gumrawng ai, tinang myit machyu nna me tinang kam ai hku hkawm sa ai rai yang, dai ni mungkan gaw ndai ana grau nna kap bra wa nga ai hpe mung, anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte nan Karai Kasang a sharawng awng ai kashu kasha ni tai lu hkra, anhte hkum hpe anhte jawm myit yu ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Dai majaw, shi a man e sharawng awng ai ni tai lu na matu, dai ni anhte hpa baw galaw ra ga ta? Nambat langai hta, Hkristu a bungli gun hpai ai wa, Hkristu a bungli gun hpai ai ni, dai ni anhte tai ra na ga ai. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 14, daw kaji 17, 18 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a mungdan gaw sha sha lu lu rai na hku n re ai sha, Chyoi pra ai Wenyi e dinghpring ai, ngwipyaw ai hte kabu gara ai rai nga ai. Dai hku hkan nna Hkristu a bungli gun hpai ai wa gaw, Karai Kasang a man e sharawng awng ai hkrum nna, masha a man e mung awlaw ai hkrum nga ai. Dai ni, Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw, sha sha lu lu, tinang pyaw daw kadaw na nga na hku n re ai sha, Chyoi pra ai Wenyi e woi lakawn ai hkrum nna, dinghpring nga ai, ngwipyaw hte kabu gara ai re da. Dai majaw, dai hpe hkan nna Hkristu a bungli gun hpai ai wa, Karai Kasang a man e mung sharawng awng ai hkrum nna, masha a man e mung awlaw ai hkrum nna, ndai Hkristu a bungli hpe gun hpai ai ni, dai ni, anhte tai na ahkyak ai hku re. Chyum laika hta Karai Kasang a man e sharawng awng ai hku nna masat la hkrum ai, Roma hpyen du wa rai timung, maigan masha wa rai timung, hpyen du Korneli gaw Karai Kasang a man e sharawng awng ai masha ngu nna masat la hkrum ai hpe, kasa laika daw kaba 10 hta anhte mu lu ai hku re. Daw kaji 2 hta, dai wa gaw tara hkungga myit rawng nna, shi a nta masha ni nlang hte rau Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, masha ni hpe alu law law jaw let, Karai Kasang hpe tut tut a hpyi nga ai. Karai Kasang a bungli hpe gun hpai ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, masha ni hpe law law alu jaw karum let, shi mung Karai Kasang hpe tut tut nta kaw a hpyi nga ai. Maigan masha wa rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai amu gun hpai wa re ai hku nna, ndai hpyen du Korneli hpe shakawn shagrau ai lam hkam la lu ai. Dai majaw, Petru hpe dai nta hta kabu gara shiga hkaw tsun na matu shatsam dat hkrum ai. Ndai kaw na maigan sasana gaw Karai Kasang sharawng awng ai sasana re ai ngu ai hpe mung, kasa Petru, Simun a nta ntsa htap gaw akyu hpyi nga yang, ndai shingran hpe hkam la lu ai lam, anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, sha sha lu lu sha n rai, Chyoi pra ai Wenyi e sharawng awng ai hku na dai ni anhte hkawm sa na, homestay nga nga ai aten hta, shani shagu, hpa n chye galaw, lama mi galaw sha nna nga, galaw sha nna nga re ai hta e, tinang nta kaw nga let rai timung, Karai Kasang a sharawng awng ai lam, shi a mungga hpe hti hkaja ai hku nna mung, akyu hpyi let mung, dai ni anhte rau nga lu na, ndai hpe anhte myit dum ra na ga ai, shi a sharawng awng ai ni tai lu na matu, anhte myit yu ra na ga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, nhtoi a kashu kasha ni zawn hkawm sa ra ai, nhtoi a kashu kasha ni zawn hkawm sa ra ai. Anhte du ai shara, anhte nga ai ginra hta, nhtoi a kashu kasha ni anhte tai ra na ga ai. Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 5 hta e, Suri hkawhkam a hpyen bu Naman a lam, dai nta na mabyin, shi a maumwi hpe anhte mu lu ai. Ndai Suri hpyen jau bu kaba Naman gaw, share ninghkring kaba rai timung, manggang kap ai lam, ndai gaw anhte mu lu ai. Dai majaw, shi majan dang na rim wa ai Yuda numsha langai mi nta kaw madu jan hpe galaw daw jau nga ai. Ndai hpyen du kaba wa manggang kap ai lam hpe mu ai shaloi, nye nta buga e, nye a madu kaw du taw gaw, ndai manggang mai na re ngu nna shi tsun ai. Ndai hku tsun dan ai majaw, hpyen du wa hpe mung ndai shiga shana ya, re shaloi gaw, hkawhkam wa nan mung ndai shiga hpe na nna, hpyen du Naman hpe, "Sa su, manggang kap mat jang, shawa man e n mai nga, masha law law hpawng ai kaw n mai nga, ndai gaw yubak ana re hku na ndai aten hta shanhte sawn ai. Dai majaw shi grai kamram ai hpyen jau bu kaba langai mi hpe tat sum kaw na hkawhkam wa mung n ra ai majaw, lawan sa su," ngu nna shi hpe shangun dat ai. Shaloi hpyen du Naman gaw kumhpa manam ka lajang gun nna, myihtoi Elisha kaw lung wa ai re. Chyum laika kaw yu ai shaloi, gumhpraw joi 400 da, ja dingga gaw 6000, hpun palawng man 10, shi shachyip gun nna, masha wunawng hte lung wa ai. Rai tim, myihtoi Elisha kaw du ai shaloi, myihtoi Elisha gaw shi hpe n pru shaga ai. Nang lai wa ai kaw, Yawdan hka nga ai, dai kaw na hkum hpe sanit lang wa tsing su, shaloi mai na ra ai. Shaloi ndai hpyen du Naman gaw, Karai Kasang a masha Elisha shi hpe pyi n pru shaga ai majaw, grai pawt na bai nhtang mat wa rai timung, shanhte bai kayin wa ai, Yawdan hka makau de du wa ai shaloi, shi hpe tsi jaw nna, atsawm sha tsi yan na ra ai rai timung, dai hku n re ai hpe hpyen du Naman grai pawt ai. Rai tim, shi hte rau lung wa ai shi a shangun ma ni gaw, dai Yawdan hka kaw sanit lang hka tsing na wa, gade wa yak ga ta? Ya shawng e Yawdan hka du sai. Dai kaw, n tsing gaw hkum lai mat, tsing mu ngu na shi hpe jawm shadut ai shaloi, hpyen du Naman gaw sanit lang kapruk la ai da. Kapruk la ai ngu gaw, angwi sha tsing ai n re, dung nna pruk, pruk htin nna, kalang ta bai rawt, bai dung, bai rawt, bai dung, sanit lang. Rai timung, kalang mi hte kalang mi shi hkum na manggang san wa ai hpe, ali ama ni mu ai. Sanit lang ngu na shi kaprup ai hte rau, shi na manggang mai mat ai. Shaloi shi grai kabu ai. Dai majaw, bai nhtang sa nna, myihtoi Elisha hpe shi gun sa ai kumhpa wa jaw ai. Rai timung, myihtoi Elisha gaw, nye Karai Kasang hkrung nga ai hte maren da, nang kaw na kumhpa ngai n la na, Karai Kasang a atsam she re, ngu nna dai kumhpa hpe n hkap la ai re. Rai timung, hpyen du kaba Naaman ni grai kabu na wa mat ai hpang, Elisha a ali ama Gehazi ngu wa hkan kagat nang nna, shanhte mung hkring na hpa baw ra n ta? Shaloi, dai Madu gaw kumhpa kachyi mi hpyi shangun ai, bumga na myihtoi kasha yu wa ai majaw, dai ni hpe karum na matu ngu nna masu na hpyi la. Ya, Gehazi Elisha kaw bai du wa ai shaloi, nang gade sa n ta? Gehazi gaw Elisha hpe naw masu ai. Rai tim, nang dai Suri hpyen du wa kaw na kumhpa hpyi la sai n rai i? Dai majaw, dai Suri wa kaw na manggang nang kaw mung kap mat u ga, ngu nna Gehazi hpe majai kau ai. Dai majaw Gehazi gaw manggang kap mat nna, dai Madu a man na pru mat wa ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai gaw, Naaman a nta kaw nga ai Yuda mayam num gaw, ninghtoi a kasha ni zawn mai kaja lam Madu hpe sakse hkam dan nna, hpyen du Naaman Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu ai. Gehazi langai mi chyawm gaw, shi a myit machyu nna me, shi a akyu a matu mara, ndai kumhpa hpyi la ai majaw, shi hta ndai ana kap bra mat ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, shi myit machyu nna shi a tinggyeng akyu tam ai yubak mara a majaw, ndai ana Gehazi kaw kap mat ai. Dai ni, anhte mung nhtoi a kashu kasha ni zawn, tinang a tinggyeng akyu tam ai hku n re ai sha, dai Madu a ninghtoi shaloi shaleng lu ai ni zawn, dai ni anhte hkawm sa asak hkrung ra na ga ai. Masum ngu na hta gaw, Kolose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1 daw kaji 10 hta, Karai Kasang a chye chyang ai lam hta asi si nna kaba wa let, tsawm pra ai lam shagu hte kaja ai bungli shagu hta, dai Madu a lam tau yu nna, ging dan let hkawm nga myit ga mung nga, kasa Pawlu tsun ai. Tsawm pra ai lam shagu hte kaja ai bungli shagu hta, dai Madu a lam tau yu nna ging dan let hkawm nga myit ga. Ndai gaw, dai ni anhte asak hkrung lam a matu mung grai ahkyak ai, ngu ai hpe tsun mayu ai hku re. Anhte yak hkak ai, kyin dut ai, myit htum shoi chyum hkrum ai, rai timung, ndai kata hta tsawm pra ai lam shagu, shing n rai, kaja ai bungli shagu, dai Madu hte ging dan ai hku anhte myit yu nna hkawm sa na, dai ni anhte hta ra nga ai. Ndai hpe mung dai ni anhte myit dum ra na ga ai. Ndai gaw, dai Madu a man e tsawm pra ai lam, shi a sharawng awng ai lam, ndai hta dai ni anhte hkawm sa lu ai lam rai na re ngu nna, ndai kaw e tsun mayu ai hku re. Ya, mali ngu na gaw, kaji htum ai hpunau ni hpe galaw daw jau ai lam, ndai kaji htum ai hpunau ni hpe e galaw daw jau ai lam, dai ni anhte hta ra ai. Madu Yesu, jahtum e lapai lahkra shi kaw sa ni hpe ginhka na re da. Dai majaw, lahkra maga de nga ai ni hpe, nanhte ngai kawsi yang, ngai hpe galaw daw myit dai, ngai htawng rawng yang, kawan myit dai, ngai kawsi hkrum yang, jaw sha myit dai. Dai majaw, nanhte gaw htaw nye a Madu a mungdan hta shang sha mu. Shaloi, galoi kaning rai nang hpe anhte galaw daw ga ta? Kaji htum ai, matsan mayan re nanhte hte rau nga hpunau ni hpe galaw daw gaw ngai hpe re. Lapai maga na ni chyawm gaw, nanhte ngai hpe n galaw daw majaw, dai ni hpe n karum ai majaw, ngarai de shang wa mu, nga nna, ginhka ai lam hpe ndai kaw, anhte Mahte laika daw kaba 25 hta mu lu ai re. Dai majaw, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai, nanhte ngai hpe galaw ai re. Ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe n galaw gaw, nanhte ngai hpe n galaw daw ai re lam hpe, dai ni anhte myit dum ra ai. Dai ni Myen mung a manggang, sasana, kaji htum ai hpunau ni hpe e galaw daw ai bungli hpe yu ai shaloi, Myen mung kaw Hkristan ni ndai sasana hpe galaw ai gaw grai jau sai, ngu ai hpe labau hta mu lu ai hku re. 1874 ning daram kaw na Mawlamyine kaw manggang sasana hpang sai. Anhte hpang de hkalup sasana pyi garai n du ai aten kaw nna, Myen mung a manggang sasana hpang sai. Dai hpang, Aye Pya Tsi Rung hpe gaw, 1898 ning hkaw gaw gap nna, ndai magam bungli hpe grai kaba ai hku galaw daw jau lai wa ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni du hkra, Myen mungdan kaw ndai manggang sasana hpe e galaw nga ai uhpung uhpawng ni jahku, hpung hku na galaw nga ai ni jahku nga ai hpe mu lu ai. အထက်မြန်မာပြည် Methodist အသင်းတော် နာကျည်းစောင့်ရှောက်မှု သာသနာ ndai hpe gaw 1892 ning kaw na hpang sai. Anhte 62 lan hku Myen de lung wa yang, dai kaw grai dingsa nta kaba langai nga ai. Ndai နာကျည်းရောဂါစောင့်ရှောက်ရေး woi na, Tsi Rung re ngu nna chye lu ai. Dai majaw, ndai magam bungli hpe dai ni Myen mungdan kaw mung, Myen mung Hkristan hpung hku nna yawng kahkyin gumdin let jawm galaw nga ai shara jahku hta ndai nga nga hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, kaji htum ai hpunau ni hpe e galaw daw jau ai lam hta, dai ni, ndai manggang nhtoi masat laban aten hta, anhte mung ndai hpe myit dum ra na ga ai. Shawang alu ni mung, anhte dang lu ai hte jawm jaw bang nna, alu sumpu alak mi anhte n garan timung, dai ni lu la ai laban alu hta na, anhte gambum sa ya na re. Lai wa sai, ten na masat nhtoi ni mung anhte mahkra alu sumpu n shadu tim, gambum anhte sa shadu na hku jawm dawdan da ai. Alu sumpu nau law jang yawng lit li na tsang ai majaw, ndai hku anhte jasat da ai re. Dai majaw, kaji htum ai hpunau ni hpe galaw daw jau ai lam, dai ni anhte a makau grup yin ni, ndai magam amu hpe dai ni Hkristan ni yawng jawm galaw nga ai. Ndai mung, Karai Kasang a sharawng awng ai magam amu re ngu hpe, dai ni anhte myit dum ra ai. Anhte a makau grup yin kaw nga nga ai, kaji htum ai hpunau ni hpe galaw daw jau lu hkra mung, anhte jawm shakut ra na ga ai. Manga ngu na hta gaw, Karai Kasang sharawng awng ai masha ni anhte tai lu na matu, chyeju dum shakawn chye ai ni anhte tai ra ga ai. Luka laika daw kaba 17 hta, Madu Yesu manggang kap ai marai shi hpe shamai ya ai. Marai langai mi chyu sha nhtang sa na Madu e, chyeju kaba sai ngu nna, chyeju dum ga sa tsun ai. Shaloi Madu Yesu kaw ngam ai jahku kanang rai sa ta? Ndai manggang kap ai, ndai jasam masha langai mi chyu sha, Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawn na ni? Chyeju dum shakawn ai majaw, dai wa hta hkye hkrang la ai chyeju mung lu la sai, ngu nna tsun ai. Ngam ai marai jahku gaw, hkumhkrang a hpyi kaw, machyi makaw ai manggang ana gaw mai sai. Rai timung, wenyi a hkye hkrang la chyeju n lu la ai. Ndai chyeju dum shakawn shagrau ai marai langai sha re wa chyawm gaw, hkye hkrang la chyeju, wenyi a shamai shatsai ai chyeju mung shi hkam la lu ai, ngu ai hpe, anhte Chyum laika kaw mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni, manggang nhtoi masat laban, gyingten ladaw hta, kaja wa, anhte langai hte langai mung, shi a man e, Karai Kasang a man e, sharawng awng ai ni tai lu hkra, ya dai ni, homestay nga ai aten hta rai timung, ndai hpe anhte chyawm myit yu ga, lai wa sai bat hta sara mung let awng mung, Hkanan mung de shang sha lu na ni a myit jasat. Dai ni, anhte jasat jasa tawn ra ai myit masa lam hpe anhte hpe karan kachyan ya sai. Dai ni mung, shi a sharawng awng ai ni anhte tai let, anhte re yak hkak jam jau hkrum ga ai rai timung, ndai lapran hta Karai Kasang a myit ra lam hpe hkan tam nna, shi sharawng awng ai ni hku matut nna hkawm sa asak hkrung lu kashu kasha ni byin tai lu hkra, jawm shakut ga ngu nna, dai ni ndai mungga hte karan kachyan n-gun jaw mayu re law. Yawng a ntsa e Karai Kasang a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, hkam la lu u ga. Anhte myit mang langai de sha Karai Kasang kaw kyu hpyi hkam la ga, kyu hpyi ga. Chyeju Madu, Hpa Madu, Karai Kasang, anhte Wa e, Madu a chyeju a marang e, dai ni chyoi pra ai ban sa ai laban nhtoi hkying aten anhte kalang bai hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Wa Karai Kasang e, na a chyeju a marang e asak hkrung hkawm sa rai timung, na a man hta n dun shami shut kau ai mara, chye nga ninglen shut kau ai mara ni law law, anhte kaw rai nga ga ai, lu nga ga ai. Anhte a mara ni hpe mung Madu hpang de anhte yin la nga ga ai re, Karai Kasang e, anhte a mara ni hpe mung Karai Kasang raw dat yang seng kau ya nhtawm, dai ni Madu hpang de anhte sit shang ai nawku daw jau anhte hpyi ai lam mahkra hpe mung Madu hkap la nna shaman ya rit ga ngu shawng nnan e yubak mara hpe hpyi nem ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang anhte a Wa e, dai ni Madu hpang de anhte sit shang nna kyu ra hpyi la mayu lam ni anhte kaw law law hkam la lu majaw mung chyeju dum ai. Dai ni du hkra Karai Kasang a chyeju hte asak hkrung hkawm sa lu majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai zawn, du na ra ai ahkying aten hta mung, Madu a chyeju a makawp maga npu hta ngwipyaw hkam ja let asak hkrung hkawm sa lu na, shaman chyeju nlang hte Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit ga ngu, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni mungkan hta byin nga ai, ndai kap na ana zingri kaba COVID-19 a marang e, shinggyim masha ni jam jau hkrum nga ai, anhte ning re myit hta yawng garen hkrum nga ai lam ni, dai ni anhte htaw byin pru nga ai Madu chye ya hte maren, Wa Karai Kasang e, ndai lam kaw na anhte hpe shalawt ya la rit. Karai Kasang kaw hpyi nem ai re. Ya nkau mi, ndai ana zingri a marang e, si hkrung si htang hkrum ai ni mung nga sai, nkau mi, ndai yoga hkrum nna si si hkam la ni mung rai nga ai, nkau mi, ndai yoga a marang e, myit hta hkam sha lam ni mung law law rai nga ai re. Wa Karai Kasang e, tawn hkyen hkrum nga ai ni mahkra hpe mung Karai Kasang kaw na shalan shabran ai shaman chyeju jaw ya rit. Ning re yoga hkrum nna, machyi makaw hkrum nna, si rung hta, si gawk hta e si si hkam la nga ai ni mahkra mung, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang mauhpa atsam hte e yawng hpe matut na shamai ya rit law, mai sai sam pra lu na shaman chyeju mung Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re, Karai Kasang shamai ya rit. Wa Karai Kasang e, ning rai machyi makaw hkrum nga ai ni hpe gawn lajang yu nga ai, sarawin kaba ni, sarawin ni, sarashi sarama ni, lam amyu myu hku nna, volunteer hku nna karum nga ai ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit law, shanhte a ap nawng ai lam mahkra ntsa hta mung Karai Kasang shanhte hpe matut nna atsam marai shaman chyeju Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit. Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re, ndai laman hte mungdan hta mung, ndai kap na ana zingri wa alawan byin wa hpe mu lu majaw, Wa e, madu chyu sha lam shagu hpe dang di lu ai, shamai ya lu ai, awng dang lu ai hpe, anhte kamsham hku na, anhte kamsham ai hte maren, Wa e, ndai ana zingri mung, anhte mungdan hta ning rai sawng wa ai lam, grau grau sawng ai lam ni n du wa sanu u ga, Karai Kasang kaw kyu hpyi ga ai, Madu matsan dum la ya rit. Karai Kasang gaw e, matut na anhte Myitkyina buga ginra hta mung, ndai kap na ana zingri byin hkrum hkai mung nga wa ai hpe mu lu ai re. Chyeju Madu Karai Kasang e, ndai hta jan nna jat wa ai lam, sawng wa ai lam, hkrit ra, tsang ra ai lam ni mung anhte kaw n du n pru sanu u ga, Karai Kasang sadang kau ya rit, Karai Kasang matut na anhte hpe matsan dum ra rit, Karai Kasang matut na anhte hpe shaman ya rit, Karai Kasang matut na anhte makawp maga rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, ya ndai nta zingri a marang e anhte nawku htingnu hta wu wu di di anhte laban nawku daw jau ai lam, nawku daw jau hpawng de ai lam ni anhte n lu galaw ai, Karai Kasang e, matut nna, Karai Kasang a chyeju sha re, anhte ndai zawn n lu galaw rai timung, dinghku kata hta, anhte dinghku nta masha ni stay home nga let anhte Karai Kasang hpang de sit shang nawku daw jau lam ni anhte galu galaw majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Wa e, anhte a hpyi ai lam, anhte a shakawn nsen mahkra hpe mung Karai Kasang hkap la ya rit, Karai Kasang e. Du na ra ahkying aten hta mung anhte matut nna, Karai Kasang a nawku htingnu hta e, wu wu di di anhte hpung masha ni nawku daw jau lu na ahkying aten mung Karai Kasang matut nna shaman ya rit, ahkying aten mung matut nna alawan Karai Kasang matut nna, anhte hpe e shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Anhte Bethesda buga hpung masha ni Karai Kasang a chyeju hte, dai zawn asak hkrung hkawm sa nga pra nga lu majaw mung chyeju dum ai re. Asak hku gu sai, anhte a kaji kawa, kanu kawa kaw na, ma kaji ma chyangai du hkra Karai Kasang a lam woi makawp maga npu hta asak hkrung hkawm sa nga lu majaw mung chyeju dum ai re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya rit, hpungdim gaw langai hte langai a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit. Ndai ana zingri a marang ahkying aten hta anhte kadai mung ndai lam ni n hkrum hkra u ga, Karai Kasang a chyeju hpe matut na shakawn lu na yawng hkam ja, myit masin hkam ja, hkumhkrang hkam ja, wenyi hkam ja let asak hkrung hkawm sa lu na shaman chyeju nlang hte, dinghku langai hte langai a ntsa, anhte langai hte langai a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, ning re ai, mungkan hta byin nga ai ndai kap na ana zingri a marang e, tsup masa lam, mung masa lam, lam shagu hta anhte nga sat nga sa lam shagu hta mung, ningra gawng kya ai lam ni, myit hta n chyi n mu hkrum ai lam ni, law law byin pru wa nga ga ai. Karai Kasang e, ndai lam kaw na mung Karai Kasang anhte yawng hpe matsan dum la ya rit, yawng hpe Karai Kasang shalawt ya rit, Karai Kasang kaw na akyu ara hpyi ai re. Ra nga ai, ra nga ai shaman chyeju nlang hte mung langai hte langai a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai ni na nhtoi hta kau rai na manggang masat nhtoi re hte maren, mungkan hta byin nga manggang hkrum nna, mungkan hta zam jau hkrum nga ai ni, mangkam kap nga ai ni, langai hte langai a ntsa hta mung, Madu a mauhpa atsam marai hte e, mai sai wa lu na shaman chyeju mung, Karai Kasang shanhte hpe matut na jaw ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, ya anhte mungdan hta n sim n sa, n ngwi n pyaw ai lam ni mung, nkau mi shara hta law law byin pru nga ai, byin hkrum nga ai hpe anhte na lu chye lu ga ai re. Wa Karai Kasang e, ning rai majan a majaw jam jau hkrum nga ai ni, kawsi hpang kra hkrum nga ai ni, hpyen hprawng hkawm hkrum nga ai ni, yawn hkyen hkrum nga ai ni, ning rai lam byin hkrum hkra nga ai ni, langai hte langai a ntsa hta mung, Karai Kasang kaw na simsa ngwi pyaw ai shaman chyeju nlang hte Karai Kasang matut na shaman ya rit law. Anhte mungdan mung ngwi pyaw simsa ai, tara rap ra ai mungdan tai wa u ga, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Mungdan hpe up hkang nga ai ni mung grau rai na Madu sharawng awng ai hku na, mungchying masha ni hpe tara rap ra ai hku tsawra myit hku na up hkang chye ai ni she rai u ga, Karai Kasang shanhte hpe myit masin mahkra Karai Kasang matut na jai lang rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Ya gade na yang anhte mungdan hta mung ra lata poi anhte galaw wa na re. Ndai lam mahkra Madu Karai Kasang shaman ya rit, grau rai na ndai zawn, ra lata poi hta mungchying masha ni hpe tinang a tsawra myit hte atsawm sha woi awn chye ai ningbaw ningla ni hpe she Karai Kasang shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Wa e, dai hta n-ga anhte ndai zawn, hpung magam bungli hta e ap nawng gun hpai nga ai ni na shayi shadang sha ni langai hte langai a ntsa hta mung Karai Kasang matut na shaman ya rit, grau grau rai na, na sasana magam bungli hta nang jai lang hkrum let, grau rai na Karai Kasang a sasana ninghtoi jahtoi ya lu ai shayi shadang sha ni tai nna, shanhte ap nawng ai lam mahkra hta Madu, shanhte ra nga shaman chyeju nlang hte mung Karai Kasang jaw ya na ap nawng gun hpai lu u ga, shanhte a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit law. Chyeju Madu Karai Kasang e, ya ten hta e, yawn hkyen hkrum nga ai ni, kawsi hpang gara hkrum nga ai ni, majan a majaw jam jau hkrum nga ai ni, bawng dung dawng rawng sharen da hkrum nga ai ni, lam amyu myu hta e myit hta e hkam sha nna, myit n chyi n mu byin hkrum nga ai ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit law. Madu kaw na mauhpa shaman chyeju nlang hte hte, tsawmra ngwi pyaw ai shaman chyeju, myit sit myit sa ai shaman chyeju, awng padang ai shaman chyeju, langai hte langai a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang e, ning rai anhte ana zingri a marang e anhte nawku htingnu hta wu di di anhte nawku daw jau ai lam, Karai Kasang a mungga ni hpe anhte hkam la lu ai lam anhte n lu galaw rai timung, Karai Kasang a chyeju hte ndai zawn online mungga hte anhte na lu, hkam la lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Ning rai online mungga hku na htawn tsun ya nga ai ni, lajang ya nga ai ni yawng a ntsa hta mung nang shaman ya rit law. Karai Kasang mungga hpe htawn tsun nga ai na shayi shadang sha ni langai hte langai a ntsa hta mung Karai Kasang matut na jai lang rit. Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga ai re. Dai ni mung anhte na la lu sai Karai Kasang a mungga hte maren, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta dai mungga hte maren hkan nang hkan sa chye ai ni, Madu sharawng awng ai shayi shadang sha ni tai na, Madu a lam woi makawp maga npu hta tengman ai hku na asak hkrung hkawm sa chye ai shayi shadang sha ni matut na anhte hpe naw shatai da ya rit, matut na anhte hpe naw atsam jaw ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Anhte a shawng lam hta Madu a ra sharawng awng ai hku na hkawm sa lu u ga, Madu anhte hpe shaman ya rit, anhte hta ra nga ai ra nga nlang hte Karai Kasang matut na jaw ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni Madu hpang de anhte sit shang nna nawku daw jau nga ai ni, online madat nna, Karai Kasang a mungga hpe madat nna nawku daw jau nga ai ni, anhte yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit law, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Wa Karai Kasang e, anhte hpyi ai lam n hkum tsup n ging dan na re, Madu anhte hpyi ai lam mahkra hpe mung Madu hkap la nna, hkum tsup shagang dan la ya rit ga ngu, anhte hpe yi hkying ten shagu tsawra nna, anhte hpe lam woi nga ai, anhte ndai zawn myit n sin sin nga ai ahkying aten, jam jau hkrum nga ai ahkying aten, myit mada shara lam n nga ai ahkying aten, machyi makaw hkrum nga ai ahkying aten mahkra hta anhte hpe n kabai da ai sha, anhte hpe i lam woi nga ai, shaman ya nga ai, chyeju baw sumhpa jaw ya n jin nga ai, anhte a kamhpa ging rai nga ai, anhte a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamhpa let akyu ara hpyi hkam la nga ga ai, shaman ya rit Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, yubak ningsin htawng kaw na anhte a gawng malai si hkam nhtawm, hkye hkrang la ai lam ningnan baw ya ai. Dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya let, lam shagu anhte hpe lanu lahku shaman ya nga ai, makawp maga lam woi nga ai, hpan da Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai, Karai Kasang sharawng awng ai kashu kasha ni tai wa lu hkra, lam woi madun matsun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni ndai mungga hpe madat la, na la, hkam la ai, hpung masha jinghpaw yawng a ntsa e mung, dai Bethel a buga hpung masha ni yawng mayawng hte a ntsa mung dai chyeju ni, ya kaw nna htan hkyanawt prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga shangun ya malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.